Ҫӗмӗрле хули 106 ҫул тултарчӗ. Ӑна 1916 ҫулта Мускав-Хусан чукун ҫул тунӑ чухне никӗсленӗ. Малтан вӑл Ҫӗмӗрле станцийӗ пулнӑ. 1930 ҫулта рабочисен поселокне туса хунӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан вара вӑл хула пулса тӑнӑ. Тӑван хула ҫуралнӑ кунне ҫӗмӗрлесем анлӑн паллӑ турӗҫ. Параппан сасси таврана янратать. Ҫӗнтерӳ скверӗ республикӑри ҫарпа патриот клубӗсене, параппанҫӑсен отрячӗсене пухрӗ. Ҫӗмӗрлере улттӑмӗш хут фестиваль-конкурс иртрӗ. Кӑҫал марш ансамблӗсен парадне тӑхӑр районтан 19 ушкӑн хутшӑнчӗ. 286 ача хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартрӗ. Параппана кӗвӗпе тан ҫапаҫҫӗ-и? Ушкӑнра ҫар искусствине пӗлеҫҫӗ-и? Хитре те кӑткӑс хусканусем тӑваяҫҫӗ-и-ха? Тӳресем тупӑшӑва тӗрлӗ енлӗ хаклаҫҫӗ. Фестивальте виҫӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Параппанҫӑсен йышӗнче Патӑрьел районӗнчи «Грация» ушкӑн маттур пулчӗ. Дефиле мелӗпе марш ансамблӗсем номинацире Ҫӗнӗ Шупашкарти 16-мӗш шкул тата Шупашкарти кадет шкулӗ пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Тӑвай районӗнчи ача-пӑча спорт шкулӗнчи ушкӑн вара ҫар искусствине пуринчен те чаплӑ кӑтартса пачӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Скверпа юнашарах спорт бульварӗ. Шах е мат лартма юратакансем хура-шурӑ кӳлепесене ӑста куҫараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Спилс картти пуҫлӑхсене те тыткӑнларӗ. 45 ҫеккунтра ӑна пухса пӗтермелле. Канаш пониже, пониже Канаш. Я, Янчикова здесь вот справа от Канаша, здесь Моргауша. Вот, Моргауша, все, все, все. Пуҫлӑхсем пурте кар тӑрса хӑнӑхтарӑва пурнӑҫларӗҫ. Пӗрлӗхре – вӑй. Канашласа ӗҫлени тӗллев патне ҫитме май парать. Ҫапла пӗтӗмлетӳ туса хула кунне паллӑ тума килнисем иккӗмӗш шкула ҫитрӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче патриотизма аталантарас енӗпе тимлӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ шырав отрячӗ нумай ӗҫ туса ирттернӗ. Олег Алексеевич ҫӗмӗрлесен пултарулӑхне палӑртса Сӑр чикки кӗленче кӳлепи парнелерӗ. Пӗлтӗр ку шкул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне 200 пин тенке тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа ҫӗмӗрлесем медиа-класс уҫнӑ. Вӗренекенсем кунта тӗрлӗ енлӗн аталанаҫҫӗ. Пӗчӗккисене хуҫасӑр йытӑсен шӑпи те канӑҫсӑрлантарать. Ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас енӗпе вӗсен хӑйсен курӑмӗ. Ҫӗмӗрлере ҫитес ҫул хуҫасӑр йытӑсене вӑхӑтлӑх тытмалли пункт хута янӑ чухне шкул ачисен сӗнӗвӗсене те шута илмеллине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Курса тӗлӗнмелли кунта нумай. Ачасем хӑйсемех мультфильм ӳкереҫҫӗ. Арҫын ача кӳлепине хут ҫине хумалла, ӳкерттермелле, кӳлепене улӑштармалла та татах ӳкерттермелле. Ҫапла пулать те фильм. Олег Николаев ачасене чӑваш мультфильм студийӗ грант выляса илнине, ҫывӑх вӑхӑтра чӑвашла анимаци фильмӗсем кӑларма пуҫласси ҫинчен пӗлтерчӗ. Ачасене нумайрах та нумайрах ҫӗнӗ мультфильмсем хатӗрлеме сунчӗ. 1932 ҫулта хута кайнӑ шкула кӑҫал тӗпрен юсанӑ. Ҫитес ҫул картишне тирпей-илем кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хӑй те ҫӗнелсе улшӑнать. Ҫулсене юсаҫҫӗ, коммуналлӑ тытӑма йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр Ҫӗмӗрле пӗчӗк хуласемпе историллӗ вырӑнсене тирпей-илем кӗртес енӗпе ирттернӗ Раҫҫей шайӗнчи конкурсра ҫӗнтернӗ. 70 миллион тенке тивӗҫнӗ. Ӑна хулари культурӑпа кану паркне ҫӗнетме янӑ. Ҫитес ҫул ҫӗмӗрлесем ҫак ырлӑхпа та киленме пултараҫҫӗ. Хула кунӗ умӗн нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ кунта. Сире хула кунӗ ячӗпе саламласа малалла та ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Ҫак ҫула, паллах, пӗрле пӗр-пӗрне пулӑшса, пӗр-пӗрне тултарса тата та малалла нумай ӗҫсем туса пырса хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатса пурӑнса ирттерме сунатӑп. Хисеп хучӗсем, тав ҫырӑвӗсем Ҫӗмӗрле хулине аталантарассипе тӑрӑшса ӗҫлекенсене палӑртмасӑр хӑвармарӗҫ. Сергей Сапожников вара Ҫӗмӗрле хулин хисеплӗ ҫынни пулса тӑчӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчен республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.